Ой дарида, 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 ой дарида. Сэ си цӏэр Джэш Руслан, Къэбэрдейм щыӏэ Адыгэ конгрессым, Черкес конгрессым сыщыщ. Иджы Тыркуем, Истамбулым майм и 101-м, вэнгъуэкӏэм и 101-м адыгэ хэкупсэхэм ирагъэкӏуэкӏ ӏуэхумкӏэ дыарэзыщ, иджы сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ дыдоӏыгъ. Майм и тӏощӏрэ майр 101-р дыщыгъуэ махуэ закъуэу щымыту, дэ ди ӏуэхур къэтӏуэн хуейщ, ди ӏуэху еплъыкӏэр мы къэрал, мы дунейм тет къэралым псоми нэдгъэсын хуейщ. Аращи, мы махуэр дывгъэщӏ адыгэ махуэ. Дэ дызыфайр, дэ дызыхуейр псоми яжетӏэу, псоми дуней псом нэдгъэсыфу апхуэдэу щытын хуейщ. Мы зы лъэпкъ мы дунейм теткъым и ӏыхьэ пщӏанэ фӏэкӏа и хэкум имысыжу, адыгэм нэмыщӏ. Арати, мы ӏуэхур политический ӏуэху, мы ӏуэхур дэгъуэу, мы ӏуэхур зыхэдгъэкӏын хуейщ. Мы ӏуэхур зыхэдгъэкӏын щхьэкӏэ дэ ди требованияр Урысми нэдгъэсын хуей, Тыркуми нэдгъэсын хуей, Америкэми нэдгъэсын хуей, Курджыми нэдгъэсын хуей, къэралу мы дунейм тету хъуами нэдгъэсын хуейщ. Ауэ ӏуэхур кӏуэта хъун щхьэкӏэ, ди ӏуэхур дэкӏа хъун щхьэкӏэ, дэ идеологиер къабзэу щытын хуейщ. Иджы языныкъуэхэм жаӏэ Кавказ псоми и ӏуэху зетхуэну, Кавказым и лъэпкъ ис лъэпкъ псоми я ӏуэху зетхуэну. Ар псори хъарзынэщ. Ауэ Абхъазиери нобэ къэрал хъужэри тӏысыжа, Осетиери къэрал хъужэри тӏысыжа. Шэшэныр мелуаным нэс цӏыху яӏэ уже. Я хэкум нэгъуэщӏ лъэпкъ зыри исыжкъым. Уеплъмэ, къэрал щхьэхуэ хъужащ. Дагъыстаныр мелуанищ мэхъу хэкум исыжу. Ингушыр мелуан ныкъуэ мэхъу. Хэку зимыӏэр, унэ зимыӏэр иджысту адыгэращ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэми къыдэӏэпыкъун хуейщ, ар гурыӏуэгъуэщ, ауэ япэру дэ ди щхьэ ӏуэхур зетхуэн хуейщ. Дэ ди щхьэ ӏуэхур зедмыхуэу щытмэ, зыри къакӏуэу ди щхьэ ӏуэху зэрихуэнукъым. Абхъазием и щхьэ ӏуэху зэрехуэ, Осетием и щхьэ ӏуэху зэрехуэ, Шэшэным и щхьэ ӏуэху зэрехуэ, ар пэж, ар тэмэмщ. Апхуэдабзэу дэри ди щхьэ ӏуэху зетхуэн хуейщ. Иджы мы дискуссие къаӏэт иджысту, проблемэ къаӏэт черкесыр сыт зиӏисыр. Черкесыр адыгэр аращ. Черкесыр Кавказым ис лъэпкъ псор аракъым. Черкесыр адыгэ защӏэ ара. Арати, дэ ди ӏуэхур, черкес ӏуэхур, адыгэ ӏуэхур щхьэхуэу зетхуэн хуейщ. Ди ӏуэхур ди унэ духуэн хуейщ. Псоми унэ зырыз яӏэ иджыри жызоӏэ. Унэншэу иджысту къэнар адыгэра. Лъэпкъ нэхъ бжыгъэ зиӏэр Кавказым щыщу адыгэщи, ауэ унэ имыӏэу иджысту нобэ къыздэсым екӏуэкӏри ахэри адыгэщ. Аращи, дэ ди щхьэ ӏуэху зедвгъахуэ, черкес ӏуэху, адыгэ ӏуэху. Дэ дызыфайр Черкесия, дэ ди къэралыр зыфӏэдгъэувэжыну. Сыт хуэдэ гъуэгу иӏэми иджысту тщӏэкъым. Ауэ дэ ди гъуазэр, дэ ди мурадыр Черкесия, дэ ди хэкур дунейм къытехьэжыну ара дызыфайр. Мис абы теухуауэ дызыдэвгъэлажьэ. Ди ӏуэхур махуэ Тхьэм тхуищӏ, ди ӏуэхур псынщӏэ Тхьэм тхуищӏ. Абыкӏэ сыныхуэвгъэзэну сыхуейуэ аращ. Тхьэм фигъэпсэу. Ой дарида, ой дарида, ой дарида, ой дарида, ой дарида.